Ciao Doris Buongiorno signorino, lo studio oggi Uffa, ma ti ci metti anche te adesso? Ah, parmi Caldo eh? Sì, caldo Volare, no, cantare Nel blu, dipinto di blu Felice di stare lassù E volavo, volavo felice Più in alto del sole ed ancora più su Cos'è che studia? Dio, come deve essere istruito lei? Volare! Cantare Nel blu, dipinto di blu Me lo fa vedere? No, e le mani bagnate me lo subito Che cos'è? Oh, mi è stata una roba nella schiena Dove è spa, non so? Me becca! Oh signor, non mi riesce Provi lei Io? Eh sì, io ho le mani bagnate Provi Provi Signorino, metta la mano giù Ecco, ecco La mano, più giù Più giù ancora Un po' più avanti Ecco, più in là, più in là Ecco, sì? Non sento niente? Eh, ancora più in là Ecco, ancora E' lì E' lì, è lì E' lì Ecco, ancora più in là E' lì E' lì E' lì E' lì